The Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. Ing maya papastul sinublineng mebye, ya amidawon king biena para karingkeyang tupa. Amete para kingkeyang kawan, sinublineng mebye, Alleluia. King lagyuna ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo mantabe kay kayo. At kaya ka, Antimorin, Kaluguran kong kapatid kang Kristo, gaganakan tala pangeni, sisisyan at aminan din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning Ginong Jesus. Itamungan, aminan ko, King Diyos, Ama pamakalulo at kaya kayo kapatid, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pampamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapo ko kang nuwan na Mariang kabilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon banal, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamu, patawaran nongan sana ring kasalanan tamu, at idala na katamungan king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamu. O mapamakalulong ibpami, kaburian mo, king ding sablang sasalpantaya keka, mikametong la king kaisipan, ing balayan mo, alugurana lasana ring kautusan mo, at pagkapilita ng kamtan, itang pengako mo kayo, banking miayaliwang pigagapmi ketiking yatu, ring pusumi, mipihula king kayarian mo, anong numi malyaring kamtan ing tunetula. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ang anak mo, ang mabibye ampon magari kambemo king kametunganing banal ay Espiritu, Dios manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Kanita ring pagano ampong Hudyo, kambering karelang pamuntok, pikayari ra ing panasakitan do ring apostol, at pamasibasan dala. Inya nga balo ra ding apostol iti, inipat la karing Listra,
at Derbe, adwang syudad karin Licaonia, at karing distritong makapadurot. Karinda penaral ing mayap a balita. Karin Listra, ating metong ataong pane makaluklok. Kapilan man, kalakad, uling manibat king kabayit na, lumpune. Kabang makiramdam yaking panaral ng Pablo, ikwarang misalubong a panimanman. Panakit ng Pablo king ing tao, at inyang kapaniwalan maulo. Sinabi ng masikan keya, tikdo ka at talakad kang matulid. Ing taong lumpo, mi palundagyang tinikdo at miglakad-lakad. Inyang ikit daring tao ing depat ng Pablo, migmula lang kinulayit king amanong likawo mano. Ting taong deti, Diyoses lang tinipang makabalat kayong tao busal tamo. Inawos deng Zeus i Bernabe at i Pablo ang tinaning iya ing principal at talapagsalita. Inawos deng Hermes. Ing saserdote ng Zeus, Diyos-Diyosan ang makitemplo, luwal ding pader ning syudad, migdalayang toro at sampaga king pasbol ning syudad. Ya ampon ding dakalataw, bisa lang midaon sakripisyo, karing apostol. Inya nga balitan dari Bernabe at Pablo, ing burirang daptan, penga bakda ing imalan akarelang susulod, at milayilang linibutad karing tao, ngarang kukulisak, kakaluguran, eyo daraptan yan, tao kami mong kalupayo, dinatang kami, keti, bangming, iyatad ing mayap a balita, ban painggulot kayo, karetang alang kwentang bage, at magbalik kolob king Diyos amabye, at mengawa king banwa, king labwad, king dayat malat, at king sablang at tsukareti. Karing menga labas sa panahon, pepaintulot ning Diyos, king ing balang bansa, sumulong yaking sarili ng lakad. Makanyan man, pigkaluba na kayong mga salang tanda, tungkol king keyang sarili, king kapamilatan daring mangayap abage, daraptan na kaya kayo. Dirina na kong uran ibat banwa, at iya ing babye bunga, karing tanaman yu, king karampatan a panahon. Iya ing migkalub, pagkabye, at mangat mong tula kaya kayo. Agyang makanyan na ing sinabi ring apostol, may bugdo pang pigil ding tao, king pamidaon sakripisyo karela. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Eke kami, O Ginoo, nune king lagyo mo, mangin tulid, ing ligaya. Eke kami, O Ginoo, nune king lagyo mo, mangin tulit, ing ligaya. Keka, O Ginoo, bukod mong keka, at eke kami, mangin tulid, indangalan at ligaya. Uling alang kupas ing lugod mo at katapatan,
Bakit ding bansa kukutang da ke katamo? Nuya ka rin, in Diyos yu. Eke kami, o Ginoo, nune king lagyu mo, mga intulid ing ligaya. Ing ke kaming Diyos, at yu ka rin banwa. Daraptanay tamburi ng daptan. Kabang din Diyos da, gintula mo ang pumpilak. Gewa dala ring karelang, gamad. Eke kami, o Ginoo, nune king lagyu mo, mga intulid ing ligaya. Panwana na kayo sana ning Ginoo. Ingli na lang, king banwa at yato. Inbatuang maliparan, king ginuya mo dapat karing tao. Binyene, ing yato. Eke kami, o Ginoo, nune king lagyu mo, mga intulid ing ligaya. Alleluia, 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 Alleluia. Baluta mo, Kingi Kristo, tunay ang mibangon, iba't king kamatayan. Matagumpe, ari, baligdan mo king mitmong ganaka. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing kinumantabeya kaya kayo, At kaya ka, Antimori, pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Juan. ligaya kaya ka, o Ginoo. I Jesus nga nang migsalita karing kayang alagad. Ing tatanggap karing utos ko at tutuparano reti, ito ing malugod kanaku at luguraning ibbaku itang malugod kanaku. Luguran ke at ipakilala ko kayo ing kakong sarili. Kitnaneng Judas, aliwa ing Iscariote, Ginoo, bakit ke kami kamu pakilala at king yatu? Pekibat ng Jesus, ing lulugod kanaku, pamintuano ring amano ko. Luguraneng ibbaku, at iibbaku at ako manuknangan ke kayo. Ing lulugod kanaku, tutupad karing amano ko. Ing amanong dimdamyu kanaku, nune ibat king ibang mitubod kanaku. Sinabi ko reting bagay ke kayo, kabang kaya beyo ko pa. Dapoting talasaup, ing Espiritu Santo ay tubod ng iba king lagyuko, ya ing mituro ke kayo king sablang bagay, paganakanak ke kayo, ing sablang sinabi ko ke kayo. Ing mayap ng balita, ning ke katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Good morning po kaya kongan. Napun ing gospel, yapin itang love one another as I have loved you. Mikakalugod kayo, antimonong makananura kong liguran. Kautusan niya ini at bayuya, nga na ning apong Ginoo lalakwan ke kayo ing metong abayong kautusan. Kanita na sinabi ing mikakalugod kayo. Kautusan niya at bayuya uling ing lugod ng Kristo ya ing basihan o dapat maging basihana ning kekatamong lugod. Ngeni naman sa sabyana ning apong Ginoo ing tutupad karing amano ko ya ing malugod kanaku. Buri na po sabyan nini keng biyata mo eta malyaring lugod nung alang kapamintuan.
There can be no love without obedience. Nung kaluguran me, alimbawa, imamu o itatang mo, pamintuan me. Nung eme pamintuan, mo sasabyan kayang I love you. Mo naman sasabyan kayang asawa mo. Nung sinabi na keka, manibat ngeni, mo nagagawan yan. Kay ba't kewa mo pa? Aliwaya ing pementuan mo. Nune ing sarili mo. Mo sasabyan kayang kaluguran me. King mumunang pamamasa, king dapat ding apostol, nga nang sasabi, ring apostol, pe nasakit dala at pe masibas. Dapat iningan tiniisda, uling kaluguran day Kristo. At uling kaluguran day Kristo, pementuanda itang sinabi na. Nanuwaring penabili na karela, munta kayo king mabilo kayato, at ipanaraliye ing mayap abalita. Oy tengkewara, agyang penasakit dala, adyang pemasibas dala, mate dala ring dakal karela, pementuande pamurin i Jesus uling kalugurande. Nung tunay tayang kaluguran ingapong Ginoo, kailangan tuparan tamo, gawan tamo itang sasabyana. Talakad tamo po para king panalangin ding malda at itamo makibat tamo o Diyos aginumi, miyeka sa kilub ding pusumi. O Diyos sa ginumi, miyaka sa kilub ding pusumi. Para ka ring sablang bininyagan, may kamatampala sanang pansin karing makapagmulalang bage, inatad ng binyag karela, ipanalangin ta, King Ginoo. O Diyos sa ginumi, miyaka sa kilub ding pusumi. Para ka ring pamuntok, Kristiyano, karing batas agagawan da, galangan de sana imbalang tao, emu king kayang pangatao, nune antimurin, anting meto nga taong bininyagan. Ipanalangin ta, King Ginoo. O Diyos sa ginumi, miyaka sa kilub ding pusumi. Para ka ring sablang pagano, ang mabibiyeking mayap paasal. Abalo dere sana, ing mayap ng balitang Kristo, manaliling anggang-angga, at dibinong biyeking karelang mayap paasal. Ipanalangin ta, King Ginoo. O Diyos sa ginumi, miyaka sa kilub ding pusumi. Para kay katawangan, manano na sanang king kayala ng sigla ning Aldoldo pamibiyebye, at tagpuan tamo sana ing mas malalam at ulang manibat kimbelwan amanoknangan yaing Ginoo kay katamo. Ipanalangin ta, King Ginoo. O Diyos sa ginumi, miyaka sa kilub ding pusumi. Ngeni po, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. O Diyos sa ginumi, miyaka sa kilub ding pusumi. Oy paming at subanwa, aluguran miya sana ing ke kanganak, ban manuknangan niya ke kami kambemu, at biyayano sa ring keke ning kekang espiritu ring kaisipan mi, ipagkalub mo sana iti kapamilatanang Kristong ginumi. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri yaing Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miyo itingala kadaraon mi keka. Ala kaibat karing ubas at pipagalaning tao para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri yaing Diyos kapilanman. Manalangin kayong ngeni kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap lara paning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting dawon karinggamat mo. Ki kapuri ampon ni kaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal kapulungan. O maganak kang ibpami, mirasana keka ing panalangin mi, kambeda reting ayin adaralami. Pamatampan mo ing luminis kami, ba kaming maging karapat dapat king sakramento ning maragula lugod mo. Itiadwan mi kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumantabeya ke kayo. At kaya ka antimurin. Itasyula ring pusuyo. Makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, ing puryan ampon pasalamatan daka kapilanman, ampon no karin man o Ginoo, lalong-lalo na kaniting panawon, amiyayin niya Kristo ing Paskwami, king pamidawuna, king katawana, king altar ning krus, miyalilan lang ganap, as sakripisyo ring ayin ning matuwang tipan, at king pamiyampang nakeka, king sarili na, para king kaligtasan mi, yamu kabud ing pari, yamu naman ing altar, at yamu rin ing kordero ing ganap a sakripisyo. Inyasat maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayatu magsayala. Antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alang toknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit mo yaing banwa, ating labwat, kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, duwan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwan yang daratang, king lagyu,
Ginoo, wan yang daratang king lagyu ning Ginoo. Ika pining banaloy pa at ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulin ita pagparalampumi itugtugme ng espiritu mo, antimoing titi pangambun kareting ayen mi, ban pabanalanala at para kay kami gawa na lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinuwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri, pira suning tinape, dinwang neiti karing disipuluna ngana, kuanan neiti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis, pasibayo, pepasalamata naka at pinuri. Dinwang neiti karing disipuluna ngana, kuanan neiti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ya ing kalis ning dayaku, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginuking kekang krus at pamanyubling miye. Kinabos mo kami, ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ning yato. Inyangin ning gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ning pangasubli ng mebye, darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyaryan mo kaming matampang talaka darapan mo at sumuyo keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Leo ing papami, di Florentino at Pasiano ring obispumi, ding sablang pari, lalong-lalo na Noli, John Paul, Mark Anthony, ampon diakono, at ding sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Kanakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang mayang unabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambening nuan a Birhen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mong apostol at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka king keka banding panawon, apurian ampon a paligayan dakasana, king kapamilata ng Kristo anak mo. King kapamilata ng Kristo, kambena ampon kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka o Diyos ipang lubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen.
Ngeni manalangin tamu king malaguday pa karing amanong likwaning Ginoo kekatamu. Ipami at sukabanwa misambanyeng lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ning lubmo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. At ipatawad mo kaya kami ring salami keka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pay Saul king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling kaya kaying kayarian nating kayo pa yan, ang puaning ligaya, manggaman king alanangga. O Diyos sa ipami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nuni ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyempon mag-ari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Ibiya tayang ngening waganing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad laring mayawis king apuna ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing Ginoo nga na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan babye ko kaya kayo, ing kapayapan ay nakalupa ning babye ning yato. Alleluia.
Manalangin tamu. O Diyos, alubos mayupaya, inatbos mo kami at pepangin tuliran king biye alanganga, king kapamilataning pangasubli ng mebye ning anak mo. Pasulungan ampon dagdagan mo, ing bubungan na kay kami ning sakramentumong makakabos, at itugtog mo karing pusumi, ing sikanan, adaralana ning tenape ning kaligtasan mi. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pasalamatan tala po rin kay katamong katekista, ampon ding individuals at establishments, mig-offer ngeni king kay katamong Marianihan. Dakal pong salamat, kareng HRP Catechists. Inginuman tabeya kay kayo. At kaya ka antimurin. Idukuyo la rin buntok yu para king bendisyon. Ginu bendisyonan me ing balang metong kay kami, pagkaluban mo king patingapon at paruminggo, mit mo king kekang grasya, lalo na ing grasyang apamintuan mila, ring amano mo, kapamilatana ning pamaging mapamintumi, karing taong malugod kay kami. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, at lalong-lalo na ring masakit ming kapatad, pakayapan mo sanang agad-agad. Itinganadon mi king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ding kay kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.